سلام تخطاتلت نايت channel كما يتخونوا تبوك تكونوا ناي وترو تمنيتنايو لو مون كم وترو لولا قداس نزلهم حبريتا زينا كم دما تنتنا حزنا لكم قريبنا لنا سامو داتا مدبنا مسانا كصلح دما بتحتنا نعجمكم سنة مكتتال دما يكبرلنا نايلو مارستنا دونالد ترامب مچم صباح حدش نجر مزرابن حدش نجر مقبارن والفو خوين ونينا غنبلغل برقص والفي خوين وزلو حدش نجر مقبار ابز حجوان دما اب قداينا راشن يوكرين بزح حدا ግዜ እውን ዝገራጮ ዝመስል ሓበሬታ እዩ ዝወፅእ ዘሎ እንትኾነ ግን እቲ ሓበሬታ ናብ ሓደ መኣዝን እናፅረየ ይኸይድ ኣሎ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ድማ ድሓን በቶም ሜይንስትሪም ሚድያ ክንጅምር ኢና ድሕሪኡ እቲ ኤግዛክትሊ እንታይ ይካየድ ከም ዘሎ ረዩ ዶናልድ ትራምፕ ፍጹም መትሓዚ ዘይብሉ መራሒ ከም ዝኾነ ብፍላይ ንዩክሬናውያን ሓደጋ ክወጥቀኦም ከም ዝኽእል ወላ እውን ንራሽያ እውን ዘተኣማምን ክኸውን ኣይክእልኒ ግን ንዩክሬን ግን ሓደጋ ይወጥቃ ከም ዘሎ ንኤውሮጳ ሓደጋ ይወጥቀኦም ከም ዘሎ እዩ ዝንገር seems to be turning his back on previous US policy when it comes to Ukraine, saying in a Fox News interview on Monday that the country may or may not be Russian someday. Mr. Trump also said he has told Kyiv he wants something in return. So, the America foreign policy ዝነበረ ኣብ ዘበነ ጆ ባይደን ጥራይ ዘይኮነስ ቅድሚ ሕጂ ዝነበረ ወይ እውን ብሓፈሻ እቲ ኤሊት ናይ ኣሜሪካ ዝሓስቦ ነገር እንተኮይኑ እቲ ዕላማ ናቱ ኩናት ናይ ዩክሬን ብርግፅ ብዙሕ ዕላማታት ገሊኡ ብንጹር ዝተነገረ ካልእ ድማ ብሕቡእ ክስራሕ ዝግባእ ዝነበረ እዩ ስለዚ ኣብዚ ምናልባት ከም መዘኻኸሪ እቲ ብግልፂ ዝግበር ዝነበረ ንዩክሬን ሒዝካ ብመንገዲ ኔቶ ንራሽያ ንምድኻም ኔቶ ዩክሬን ነብሱ ዝኽኣለ ዓብ ሃገር ስለ ዝኾነ ብዙሕ ሃብቲ ስለ ዘለዎ ንክትቋፀሮ ኣገዳሲ ሃገር ክኸውን ከሎ እቲ ቀንዲ ድማ ፕሮክሲ ወር ወይ ከዓ ብኢድ ኣዙር ጌርካ ወታደራዊ ዓቕሚ ናይ ራሽያ እንተተኻኢሉ ድማ regime change of Russia ንኸተካይድ ፑቲን ካብኡ ንኽትኣልየ ይትመደብ ነይሩ this was their intention እዚ ጥራይ ግን ኣይኮነን ተገምጢሉ ንኤውሮጳ ድማ ብፍላይ ጀርመን እቲ ብብዝሒ ካብ ራሽያ ዝጥቀሞ ዝነበረ ጋዝ ኣብ መንጎ ቁጠባ ናይ ጀርመንን ራሽያን ዝኸይድ ዝነበረ ዕምቆት ዘለዎ ዝምድና ወታደራዊ ዓቕሚ ናይ ራሽያ ከምኡ ድማ ቁጠባዊ ጭዋዳ ናይ ጀርመን ሓዊስካ ንኣሜሪካ ዓብ ስጋት ክፈጥረላ ስለ ዝኽእል እዚ ክብተኽ ነይርዎ ስለዚ መብዛሕትኡ እቲ ዕላማታት ሃሪሞም እዮም ግን ስቲል እንድሕር ሕጂ ገዲፎም ኸይዶም እቲ መደብ ከም ናብቲ ናይ ቀደም ክመለስ ስለ ዝኽእል ዘርኢ እውን ክንርኢና ዶናልድ ትራምፕ ግን ከምኡ ዝሓስብ ኣይኮነን ድሕሪ 20 ዓመት እንታይ ከጋጥም እዩ ዝሓስብ ኣይኮነን ኣብዘን ዝመፀ ዘሎ 4 ዓመት ዶናልድ ትራምፕ ከመይ ገይሩ ፍሉይ ፕሬዚደንት ናይ ኣሜሪካ ኮይና መፅሓፍቲ ናይ ኣሜሪካ ይፅሓፍ እሱ ጥራይ ዘገድሶ ዘሎ ኦኬ ሕጂ እንታይ ስለ ዝበለ እዩ ዝኽእሉ ክትብሉ ኢኹም For ongoing US assistance. Have a listen. They have tremendously valuable land in terms of rare earth, in terms of oil and gas, in terms of other things. I want to have our money secured because we're spending hundreds of billions of dollars. And, you know, they may make a deal, they may not make a deal. They may be Russian someday or they may not be Russian someday, but we're going to have all this money in there. And I say... So Donald Trump is a businessman in heart. ብጀካ እንካን ሃባን ብሸቓጥ ንሕጂ እንተደይ ኮይኑ ንሓዋሩ ዝሓስብ መራሒ ይኮነን እዮም ዝብልዎ እዚ ድማ ነቲ ስትራቴጂካዊ ፕላናት ናይ ኣሜሪካ ኣብ ሓደጋ ከውድቕ ዝኽእል ስትራቴጂካዊ ሽርክነታት ናይ ኣሜሪካ ኣብ ሓደጋ ከውድቕ ዝኽእል እዮም ዝብሉ ዘለዉ ወልሲ እንታይ ዝብል ዘሎ ሕጂ ንሕና ነዚ ሃገር እዚኣ ዩክሬን ትበሃል ብማይት ቢልዮናት ገንዘብ ሂብናዮም ኣለና ብሕፅር ዝበለ እዚ ሃገር እዚኣ ኣብ ኩናት ተቐፂላ ራሽያ ሙላእ ክትቋፀራ ትኽእል እያ ኢሉ it is possible زي ወይ እውን ዝሕሰብ ነገር ኣይኮነን ዝሓስብ ዘሎ ከጋጥም ዝኽእል ኩነታት ይዛረብ ዘሎ ስለዚ ክንዲዚ ቢልዮናት ንኸፍላ ዘለና እንድሕር እቲ ሃገር ፅባሕ ንኮ ራሽያ ውሒጥዋ እንታይ ኢና ክንገብር እንታይ ትመለሳናትና እንታይ ኢና ክንረኽበሉ እዩ ዝብሎም ዘሎ ከምዚ ሕተትን እዮም ዝብሎ እቶም ካልኦት ስለምንታይ ኣሜሪካ ነዚ ከምዚ ኢላ ኣብ ዘበነ ጆ ባይደን ከምዚ ኢላ ክትሓቲ ዘይትኽእል ምክንያቱ ባይደን በቶም ናይ ኣፅዋር ካምፓኒታት ዝተገዝአ ስለ ዝኾነ እቲ 200 ቢልዮን ተኸሲሩ ዘሎ ገንዘብ ከባቢ 9 ሚታዊት ናቱ ካብ ቃል ናይ ብሊንከን ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ዝነበረ ብሊንከን 9 ሚታዊት ናይቲ ገንዘብቲ ኣብተን ካምፓኒታት ናይ ኣሜሪካ ከም ሰግሪ ነጊሩ ነይሩ ስለዚ ኣሜሪካ ኣይከሰረት እቲ ገንዘብ ኣሜሪካ ይተሪፉ ንዩክሬን ሂብናዮ ኢና ዝብሉ ዘለዎም በረሓፂን እዮም ሂቦማ እቲ ገንዘብ ግን ካብቲ ናቶም 9 ሚታዊት ካብ ናይ ኤውሮጳ ዘውፅዎ ድማ ክንደይ ሜይቢ 3 ሚታዊት 50 ሚታዊት ናብ ኣሜሪካ ኣትዩ ስለዚ እቲ ኩናት ዋላ እታ ዩክሬን ትዕኖ ዳኣንበረሶም ረቢሖም እዮም ዶናልድ ትራምፕ ግን ብከምዚ ይኮነን ዝሪኦ ነገራት ተርዲቖም ዘለዎም እቲ ገንዘብ ትክክለኛ ኣመሓዳር ናይቲ ሃገር ድማ ከመይ ክሓስብ ዝኽእል እዚ ገንዘብ እዚ ንምንታይ ሂቦ ኣለኹ ክብል ዘለዎ እንታይ እቲ ናተይ ግብረ መልሲ እንድሕር እቲ ሃገር ክትሰዓር ኮይና ኣብ ውግእ ክትሰዓር ድሕሪ ኮይንካ ክትገድፈ እዩ ዘለካ ዘይወፃእካ ድሕሪ ኮይና ይትኣቱን እዮም ስለዚ እንድሕሪ ዩክሬን ራሽያ ክስዕሮ ትኽእል ኮይና ድሕሪ ጠቕሊላ ወሲዳቶሲ
እንታይ ትናትና መለሳ እንት ሕጂ እንታይ ዝብል ዘሎ እንድሕር ንሕና ክንሕግዞም ኮይንና በቲ ኣብቲ ሃገር ዘሎ ፀጋታት ሬር ኤርዝ ዝበሃል ሊቲየም ድዩ ክኸውን ዝኽእል ዋላ ጀርማኒየም ድዩ ክኸውን ዝኽእል ብዙሕ ኮባልት ድዩ ፍሉያት ማዕድናት ነዚ ናይ ሕጂ ቴክኖሎጂ ናይ ቺፕስ ድዩ ናይ መኻይን ድዩ ናይ ስማርትፎንስ ድዩ ናይ ገለመለ ዘድልዩ ንቑዑ ዝኾኑ ስለ ዘለዎ ብኡ ጋራንቲ ክኣትውልና ኣለዎም ክንደይ ገንዘብ ኢሉ ኣሎ ክሳብ 500 ቢልዮን ከስምዓኩም ኤግዛክትሊ እንታይ ኢሉ ዘሎ ስለዚ እዚ ሃገር እዚኣ ከይጠፍአት ከላ ዲል ድሕሪ ክግበር ኮይኑ ንሕና ጋራንቲ ክቡና ክኽእሉሎም ንክንሕግዞም እዩ ዝብል ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ ዝግድሶ መራሒ ከም ዘይኮነ በዚኻ ትፈልጥ እቶም ቅድሚ ዝነበሩ መራሕቲ ነታ ዩክሬን ትበሃል ደፊኦም ደፋፊኦም ናብቲ ኩናት ዘእተዋ ምዃኑ የግድሶን ይሱ እታ ዩክሬን ትበሃል ከመይ ኢላ ትብላዕ ኣላ ኤግዛክትሊ እዚ ኩናት ዘምፅኦ ድማ ብከምዚ እዩ እቲ ፖለቲካን ትፀወታንሲ ከመይ ኢላ እቲ ሃገር ትጠፍእ ኣላ መን ከይረብሓላ ኣሎ ንሶም ኣብቲ ዲስካሽን የለዉ ዩክሬን ኣብቲ ዲስካሽን የለን ኣብ ዝዋን እዚ ተርዲኹም ኣለኹም ከምዚ ንኸይንኸውን ድማ እቲ መንእሰይ ናትና እቶም ኣብዚ ትከታተሉ እኳ ናይ ከምዚ ዓይነት መረዳእታ ሰፊሕ ከም ዘለኩም ንፈልጥ እየ ብሓፈሻ ግን ኣብዚ ቅድሜና ንሪኦ ዘለና ጥዑይ ሃገር ዝነበረ ሰብ ንስኮላርሽፕ ዝመፀሉ ዝነበረ ሃገር ዓንዩ ጥራይ ዘይኮነሲ ከም ሃገር ክቕፅል ድ ኣይቅፅል ኢና ኣብኡ ኢና ንዛረብ ዘለና ማለት እዩ I want it back. Well, in response to those comments, Kremlin spokesperson Dmitry Peskov said Tuesday, quote, a significant part of Ukraine wants to become Russian and has already become Russian. Well, look, Poland not only shares a border... So, Russia ድማ ካብቲ መልሓሲ ተቐቢሎሞ ኣይተጋጋኻን ዓብ ክፋል ናይ ዩክሬን ራሻ ክኸውን እዩ ዝደሊ ኦልሬዲ መበቆር ራሻ ስለ ዝኾነ ምስ ራሻ ክኸውን እዩ ዝደሊ ገለ ክፋል ካብኡ ድማ ድሮ ራሻ ኮይኑሎ ኣይተጋጋኻን ሓደ መዓልቲ ራሻ ክኾኑ ምዃኖም ኢሎም ከዓ ወሃበ ቃል ናይ ራሻ ነቲ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ሓሳብ መሊኡሉ ኣሎ እንታይ ማለት እዩ ዝግን So, folks, President Trump is dismantling the deep state in real time. We got some bombshell news this weekend that we need to go over. And we're learning that we could be days away from the end of the war in Ukraine, or at very least the framework of what that will look like. No more loss of life, no more money going down the toilet in Ukraine. So some huge developments overnight that we need to talk about today on the show. First, Trump... ሕጂ እንታይ እዩ ዝበሃል ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ ነቲ ዲፕ ስቴት ዝበሃል ዝነበረ ናይ ኣሜሪካ ብካራ ያትይዎ ዘሎ ክትብል ትኽእል ብጎዲም ካራ ያትይዎ ዘሎ ኣብዚኣ ፉል ክረዲት ክወሃበ ይግባእ ዲፕ ስቴት ዝበሃል ናይ ኣሜሪካ ንምብንቋሩ ኮምፕሊትሊ ዲስማንትል ክገብሮ ከም ዝኽእል እዩ ዝንገር ዘሎ ስለምንታይ ክንብል ኣለና ኣብቲ ዲፈንስ ኦዲት ክገብር እየ ይብላ ኣሎ ሓደ ካብቲ ፍሉይ ዕግርግር ዝገብር ዝነበረ ትካል እዩ ዩኤስኤድ ዲፕ ስቴት ማለት ዩኤስኤድ ገንዘብ ኣብ ዝተፈላለየ ሃገራትና ኸደ መንግስቲ ዝቕይር ዝነበረ ግብረሰዶምን ግብረ ሰይጣንን ዝደፋፍእ ዝነበረ ሕንፍሽሽ ዘርኢ ዝነበረ ትካል ሓደ ካብቲ ነቲ ኩነታት ኩሉ ፋንድ ዝገብር ዝነበረ ተገይርዎ ኣሎ ደምሲስዎ ኣሎ ጠቕላላ ጠጠው ኣቢልዎ ኣሎ ነቲ ሲአይኤ ዝበሃል ኣካል ናይቲ ወይ ከዓ ዘዋር ናይቲ ዲፕ ስቴት ዝበሃል ድማ ብምሎም ሰራሕተኛታቱ ክስጎጉ ከም ዝኽእሉ ገይሩ ኣትዩ ኣሎ ኣብ ልዕሊ ድማ ሓላፊ ናይቲ ስለያ ይኹን ጠቕላላ ናይቲ ስለያ ሓላፊት እውን ነቲ ኣካይዳ ናይቲ ኣሜሪካ ዘይፈቱ ዝነበሩ ንዑ ክቕየር ዝደልዩ ሰባት ይትዩ ኣሎ ናይ ኤፍቢኣይ እንተኾነ እቲ ካሽ ፓተል ዝብልዎ ንኩሉ ከቃልዖ ምዃኑ ዝነግር እዩ ናይ ሲአይኤ ከምኡ ናይ ብምሉ ናይ ጠቕላላ እቲ ኢንቴሊጀንስ ኮሚኒቲ ናቶም ብምሉ ሓላፊት ድማ ቱልሲ ጋባርድ ኦልሞስት ኣፕሮቭድ ኮይና ኣላ በሃል ኣሎ ስለዚ ነቲ ዲፕ ስቴት ዝበሃል ዝገደፈሉ የብሉን ክሳብ ሕጂ ማለት እዩ ኣብኡ ምሉ ብምሉ ተዓዊቱ ኣሎ ንሱ እንድሕሪ ኣጥፊኻዮ ድማ already ጉዳይ ናይ ዩክሬን ምስያ ትመወት ምክንያቱ ንሶም እዮም ዝውርዎ ነይሮም peace plan for Ukraine has leaked on the internet. And it's a devastating blow for Zelensky. Someone in the deep state got their hands on it, tried to embarrass Trump by it, but it didn't work. Actually had the opposite effect because it's embarrassing for Ukraine, not Trump. It's embarrassing for the deep state, not Trump. The plan reportedly includes immediate ceasefire negotiations, a total and complete halt to U.S. military aid. We've flushed close to $200 billion down the toilet over the past few years. This would stop immediately. It also includes a power sharing agreement in eastern Ukraine that... بحفشة أنت بحال زلو دونالد ترامب أبزن زحلفا سمنات كنبل خلينا الديب ستيت بحال دارجع تقطع يروى نيرو أتيولو يزورو له تباهيل نيرو أكل كفالسي كتسألوا جميرا نيرم حجخا I think كابتن هيك أدم سنسنا تتمليسي مثلاً كابتن السوم كودو غوزة حسب تنسيونة تكوينات بتن السكود دويز بلا ملقدي يغطل كم زلون بتن السكود دويز بلا ملك يغطل كم زلون still السبيشال انفوي الوزلو كيف كيلوغ نبع السوق كابتن ديب ستيتس بحالو مخاني ترتر ويغاوين كابتن بتحر مغارجا مستوم بتحر مغارجا كابتن هي أسوار كبوغن ورا وغن زخصبو
أكلناتهم يو ومساتهم سيتهم ناي ديفنس حالفت كلاتهم تم ريتاير جنرالات قال مالت تروتاز وصو مسؤول ركب على الأمي شو هذا كابتن كنا أسرع يسرح هلنز بحال وي ونزنك أفضل برت إن هلا سمعنا نسيجن دونالد ترامب ستيل بقى تامس دونالد مس فلاديمير بوتين يراقب سلازلو درو حد أسور ناتو زنبرنا أمريكاون كم في التحقير له سلازي دونالد ترامب قد تامس بوتين يراقب سلازلو نتقداي نكت عففو زبالة عدل favors Russia's interests. Now, if this plan is real, and all signs indicate that it is, it means that the war is effectively over, and Zelensky is out of moves. Game over, you little cocaine-sniffing troll. You are done. Pack your bags, get out of here, go to jail. Meanwhile, the fighting in Ukraine has rapidly declined, and according to Moon of Alabama, something big is coming. All of this seems to be coming together at precisely the same. So بعرفش عن تايم زولو زلو ጉዳይና ዘለንስኪ ኣብ ጉዳይና ዩክሬን ኣብ ቀረባ ግዜ ክወድቕ ከም ዝኽእል ወይ እውን እቲ ደገፍ ስለ ዝስእን ዘሎ ዘለንስኪ ኣብ ዓብይ ወጥሪ ከም ዘሎ እዮም ዝነግሩ ዘለው ትንኮ ከትሕኖ ዝኽእል እቲ ኤሮጳ ዝበሃል እዩ ኤሮጳ ዝበሃል ከዓ ብዘይ ናይ ኣሜሪካ ሓገዝ ብወታደራዊ ዓይኒ ከትሕንዎ ኣይክእሉን እዮም ካልእ ምፈተኑ ነይሮም So, ከም ዝሪኦ ዘለና the number of daily losses on the Ukraine side provided by the Russian Ministry of Defense has decreased from 2,200 per day in early November to an average of 1,600 per day in late January. So, as it was a long, سرايتنا Russia, سرايتنا Ukraine, ab زموتن زقصلن زلو أبور حاصر تحدنا زحلف عامت كريه خلنا ساب كل تشحن كل تميتن معلتكم زنبرون حج قلنا بشحن شدش تميتن قولي لهم زلو شحن شدش تميتن سباتين عن زارب زلنا أما عارف تدم يزي per days لنا زلو دعمي زحزم كيناتي وزو كيناتي زي دوكو بالزلو هل كيد دفز أم زلو كيناتي وكم زعينت حد جنيان تفقات هنيان زخونة كينات أبزق زينا يتراين بحكي يوم معناته تي عينة تصور تكمل زلو دل عينة تكنولوجيز تكمل زلو ولا تي يوكرين زبالون بفلاي زبز حصواراتو كم زنا راشيا كواب تكوينات راي تكمل سلازي اللمبر نسوس قبرو زلو كريكم يابزلن كنه أنتي سكاي نيوز تونا عند إنجليز أبغونون ديهم كانوا توالات وغازيتين هات كواغو يامز دلي زلو Refinery ablaze after a Ukrainian drone strike. There's been a ramping up of such operations over the past few weeks. An attempt, perhaps, to put pressure on Vladimir Putin as Donald Trump pushes for peace talks. A Ukrainian intelligence source has told Sky News that Ukraine has significantly increased the production of drones to attack Russia, as well as improving their range and their accuracy. The source says one goal is to go after the fuel that powers. So I come through هذا لهم passionately أنا تكوينات report قبل زلا حفجة أبز فيديو قريت ناس لزلا نمبر بزحنا ينداد بوتات ويون مخزننا يندادي بدروناتنا قبرت تحرم كم زلا راشا يوكرين با أوشت راشا أوشت مريت راشا مالتيو سلازي نتناي نداد نقدر نمجون داب كل زك عالم كبر قم زغلون ناي درونات تكنولوجي ناتهم فابريكات ناتهم ويبقعت ناتهم أسيحهم قم زلون تندرونات دمام عقمناتن رحكات كهدو زغلا كم دما precision exactness لامتاتنا مهرامون العلوتي يرون كم زلوا زغاب يوكرين بلح سلزغون ديكونس يهبوهم سلزلوا simple as that أبتوشت يوكرين بزح فابريكاتات نيدرونات نيجلن أتاتات يوملهم سلزلوا بحبو it's very clear كابي كم زمان سلوا تكونتات جن again تكونتات ولا بوغن يوكرين ونستود أنجر أيقونن زلوا ساتون بزكالهم يتاخذون Russian jets, warships and tanks. A second security source said another aim is to hit overall oil production, impacting the economy and raising the cost to Russia of its war. In November, the Ukrainian military confirmed 4 strikes into Russia, with these 2 both involving oil infrastructure. The following month, oil depots and production plants are hit again in 4 locations, including this one, the Ukrainians say is used to provide fuel for the Russian military. كم زدري وهذا اللهم أبزح بتاتات ندادي ديبو نسوار ديبو سبيشال أبتنا ندادي من جنا نكو طبعا تقدرنا يا أمريكان أوروبا بزح سلدي سرح زلو يوكرين بدرونات كيرانة نقدنا ندادي ونتنا ندادي قاعدة كت أنا قفويم زفتنا زلو سيت بلان دم مودة كم يجر كان راشا وطبعا كم استعناقف كل نجر كم زر مسك قبر تخل سيتي كاب يوكرين زبقس له أكيد أساتر هم كوجبرو زغلو مهنيات already زلنسكي
ካብ ወፃኢ ክገብሮ ዝኽእል ብዙሕ ነገር የብሉን ነተን ክገብረን ዝኽእል ሰንየነተን ዘለዎ ኩነታት A fifth strike is against military infrastructure. By January, the strikes are even more intense, with 13 confirmed in total against oil targets, including 3 sites that are each hit twice. A 14th strike is against a microelectronics plant. Among the locations attacked twice is the Kristall oil depot, close to an airbase where Russia's strategic bombers are located. So again, Ukraine بقديوم انتهي قبل خمسة لو أرينا لنا نملس. Make last-minute deals to save himself. Here, take our uranium, our tungsten, our copper, and in return, guarantee my safety. These deposits are priceless. It is huge amounts of money. Huge. That is why we need to protect it. So if we are talking about a deal, that's what the Americans want, then let's do a deal. We are only for it. Let's do the deal. And bigger than all of السبزي نبحكي إن عالم زجرميو هبتنا هجرو هبتنا يتهجر كوي مسيحهم من أمريكا وصدوا يبلم زلوا. It's a very very sad reality. السبزي بخميك ذكرها بتاريخ ما يتهجر نبحكي تواسعي يواسعي زلوا حكوي. سب هبتنا هجرو نختحني كل نجار زجبر زي ما نعو صدوا يبل. أكيد نعو صدوا تبل نيجوشيت ده يتجبر زعكل كهجر كأكتر فكا. معناته I think this عالمنا قالك كابسترعيو تزخف أكون تاتلنا يوكرين بجزاء فقادو نهاجرو نعم مجزاء تزول مرحين هنرزلهم كله جينا تكينات كجمر كله تطو كبلو زخل زنبرة مرحي of course زوار سلزخنا نسو كجبر زخل نجاري لن معناته بعلم تواسعي كدمشوكو نتنسوم سكو زبالو وخجبر سلزخل ينيرو سنريا زلنا سبقن already تهاجر ميتة ترفيه بلان حجر ما أتي وحدة تحتمكر سازلو بتانكن بمسائلات زي تهرمات زلو تجتاتا ناب أمريكا يشتغل له مسيح وصدو ترامب انتهت بلغ هذا ممكن خنا صور رهبنا لك كمزي حشيش ولف زلو سب كل نبرته شيتو حشيش رهبنا نزبل وينفلو ينا الكول ولف زلو كم الكوليزات تزجبرو بحري كم يزجبر زلو of course سنبالو نايكم تحسب مخاني زنقة كم زنريا زلنا هابتنا يتهاجر من سي كل ودي حاجة ما هابتنا يتهاجر كتب بعالخا كتقدم كلها هباي لو دونالد ترامب كوتسبوي بعالي كوميلون دونالد ترامب اسكير وزبلو زلو. Let's do the deal. And bigger than all of that, White House officials have confirmed that intense peace talks are now underway right now between Trump and Putin. And here's a huge clue that these negotiations are real. Trump just ended Biden's illegal seizure of Russian oligarch assets. This is a clear negotiating tactic, in my opinion, with Putin, likely trading something behind the scenes. نيغوسيشن كات كم زلو زربازيا حلف قبل أبقى تقيتان إيران أبقى ريبورت مسرز راخوا تي جاستس ديبارتمنت إن أمريكا هذا كابت زو وسانز وصل بزنز حلفة معلتات قبل لي يا روسيا أساتس أتم بليونيراتن هبتماتن رشاويان هبتناتهم النادي لي قدان خجبر حدا فلوي تاسك فورس أقوي من بايدن نزل تاسك فورس زي completely dismantle غير دونالد ترامب إكسيبوس لذي هبتنا يراشاويان هذا لقان قدام الدلاوز بحال كم زي اللي زمالة تملتيو ناجزي حتى يتخالل لو تون كما لذي تنيغوسيشنس أمونغو دونالد ترامب بوتين بدحر مغارجة بتصبق يخيط كم زلو أزتن به مغنياتون كم زلو ينان رزالنا برقد بوتين تي حزوه زلو كفالنا يوكرين عند حرك حس كوينو كابتز تعرف زلو كفال دما دونالد ترامب زد ليو حبتك وسط كفتنيو مسكين أوروبا معاد كساران معاد جنزبن معاد شجر وديقو ولا حنت بتتعولا كروح بزغل إيفنا بتتعولاوني قدام زي لنا أوروبا زجر من زس دم من تراينا خنبلا نخل نغطر. Means to push these talks forward. What rare earth minerals or energy deals did Trump just secure for the United States? Folks, we're witnessing history in real time. If this war ends, it will be a total humiliation for the deep state, for NATO, and the globalist warmonger machine. But that's just the beginning, because Trump isn't just ending wars, he's dismantling the deep state piece by piece. This weekend, we saw massive moves by the Trump administration to destroy the deep state corruption that's been using your tax dollars to destroy. So, anyway, ناي دونالد ترامب زيا ناب أوروبا سك انتاي بحالة بزعبات الديل سكنسمع. Hit an unexpected roadblock. General Keith Kellogg, Trump's special envoy for Ukraine and Russia, has hit the brakes, citing the need for NATO consultations before moving forward. But is this really just a delay, or the first sign of a major shift in Western priorities? We're trying to end that war.
So እቲ ፍሉይ ኢሉ ኺሉ ዶናልድ ትራምፕ ዝገበሮ ኪት ኬሎግ ብዙሕ ለውጢ ዘምፅአ ይመስልኒ ዘሎ እተን ዘለዋ ለውጢ ዝበሃላ ዘለዋ ዶናልድ ትራምፕ ብወግዒ ብጋህዲ ምስ ወይ ከዓ ብቐጥታ ምስ ፑቲን ይራኸብ ስለ ዘሎ ዝብገስ ዘሎ እምበር እቲ ኪት ኬሎግ ዝብል ዝጥቀመሉ ቃላት ይኹን ኣካይዳ ናቱ ነቲ ኩናት ክፈትሖ ከም ዘይክእል ዘተንብህ ነገራት ነይሩ እዩ ንኣብነት ኣብዚ ስካት ሪተር ብዛዕባኡ ስፍሕ ዝበለ መረዳእታ ሂቡ ነይሩ The U.S. doesn't have the military power to intervene meaningfully. And it would be in total opposition to the policy direction that Donald Trump claims he wants to go. You know, to get out of entangling wars that they can't win. So he needs better advisors. He really does need better advisors. I mean, just again to show you how stupid Keith Kellogg is, how superficially stupid Keith Kellogg is. He's actually put forward a 100-day plan that has the Russians signing an agreement on May 9th. May 9th is the day Russia says we buy into this agreement. But what is the agreement? Russians surrender. So he expects the Russians to surrender on May 9th, Victory Day, not just any Victory Day, the 80th anniversary of Soviet and Allied victory over Nazi Germany. Keith Kellogg truly is the stupidest man ever populate the planet. If he thinks that ever has a snowball. So እንታይ ዝብል ዘሎ ስካት ሪተር እዚ ኪት ኬሎግ ዝበሃል እቲ ስፔሻል ኤንቮይ ናይ ዩክሬን ኢሉ ዝረክሖ ዶናልድ ትራምፕ ማለት እዩ ምናልባት ኣብ ፖለቲካ ናይ ኣሜሪካ ካብ ዘለዎ ቀዳማይ ቁፅሪ ሓደ ስቱፒድ ክኸውን ዝኽእል ሰብ እንተሎ ንሱ ይብለና ኣሎ ስለምንታይ እንተይልዎ ድማ ኩሉ እቲ ፕላን ንሱ ኣቆይምዎ ዘሎ ሲ ኣብ 100 መዓልትታት ክውድኦ ከም ዝኾነ እቲ ፕላን እዩ ዝብል ዘሎ መዓስ እዩ ትስምምዕ ንክውዳእ እዩ ዝብል ዘሎ ሜይ 9 ማለት ከዓ ቪክቶሪ ዴይ ናይ ዓወት መዓልቲ ናይ ራሽያ ኢሉ ኣብ ናይ ዓወት መዓልቲ ናቶም ሲ ክማረኹ ዝመስል ዘሎ ናይ ምምራኽ ዓይነት ስምምዕ ንክገብር እዩ ዝሓስብ ዘሎ ኢሉ እዚ ሰብ እዚ ብፍጹም ኣብ ኩነነት ዘይተመርኮሰ ወላ ሓንቲ ከምፅእ ዘይክእል ኣርቲፊሻል ሓንጎል ዘሎ ወይ እውን ኣብ ኩነነት ዘይተመርኮሰ ኣካይዳ ዝመርፅ ዘሎ ሰብ እዩ ብምባል እዩ ዝዛረብ ዘሎ ራሽያ ኣብ መዓልቲ ዓወቶም ብፍጹም ተዓዊቶም ንዘለዎ ገዲፎም ውዕል ምሳኻ ክገብሩ ኣይኮነን ሲ ኣብታ ሜይ 9 ትበሃል ዘላ ቪክቶሪ ዴይ ትበሃል ወታደራዊ ዓብዪ ምርኢት ዝገብሩላ ምናልባት ንዩክሬን ነቲ ዘድልዮም ክፋላት ጠቕሊሎም ናይ ዓወት ፅምብል ክገብሩ ምዃኖም እዩ ዝፍለጥ ኣብ ኩናት ብዙሓት ከም ዝብልዋ ዘሎ እታ መዓልቲ እቲኣ ብፍሉይ ኣብ መድረኽ ክፅምበል ከም ዝኽእል እዮም ዝነግሩ ዘለዉ and they are already calculating that እዚ ናይ ስፔሻል ኤንቮይ ዝበሃል ዘሎ ድማ ብግምጣሉ ይሓስባሉ ነቲ ራሽያ ሒዛቶ ዘላ ክትገትፈሉ እዩ ዝሓስብ ዘሎ እዩ ዝብል ዘሎ ወረ delusional guy ናይ ብሓቂ ዘገርም እዩ ዝብል ዘሎ በት ኣትሊስት ናይ ዶናልድ ትራምፕ ዘረባ ሰሚዕኩም እዮም እቲ ሃገር ብዓብዩ እቲ ሃገር እውን ከይህሉ ይኽእል ኢልኩም ንሕና ዴል ክንገብር ወይ ክንሕግዝ ኮይና ጋራንቲ ክህልወና ኣሎ ምክንያቱ እዚ ሃገር እዚ ዩክሬን ክህሉ ድያ ይህሉን ናብ ራሽያ ክጥቕለል ይኽእል እንታይ ንፈልጥ ንሕና ኢልዎ ሓቂ እዩ ነቲ ኩነነት እዩ ዘንብብ ዘሎ ሲ እቶም ካልኦት ሃውታትያን ድማ ኩሉ ግዜ ኣብ ምሁታት ስለ ዝነብሩ ዝፈጥርዎ ሽግር እዩ of happening. I'm sorry. That just shows anybody even put that into the plan. They're ignorant about the realities of Russia. Even if everything you said about Russian casualties figures were true, Russia would never surrender on May 9th. And the deal that Keith Kellogg is asking Russia to buy into is a surrender. And Russia's not defeated. The smartest thing Donald Trump could do is tell Putin, hey, on May 9th, I'd like to send a delegation of American service members to march in the parade with you. I mean, if Donald Trump let's take one thing away. Zelensky will not be at the table. Zelensky won't be recognized as the leader. Russia just isn't going to recognize Zelensky. Zelensky needs to be removed and replaced with somebody who will then understand what's at stake here, which is the surrender of Ukraine, not in the go. So, ብሓፈሻ ዶናልድ ትራምፕ እቲ ትኽክል ክኽተሎ ዘለዎ ፖሊሲ ኣካይዳን እንተሎ ኮይኑ ኣብ ሜይ 9 ዕርቂ ተገይሩ ሰራዊት ናይ ኣሜሪካ ኣብቲ ወታደራዊ ማርሻ ናይ ራሽያ ንክሳተፉ ዳይ ክገብር ዘለዎ እቲ ኣብ መንጎና ዘሎ ስምምዕ ንምፍታሕ እምበር በዚ ናቱ ስፔሻል ኤንቮይ ዝብሎ ዘሎ ፒስ ፕላን ክመፅእ ዝኽእል ነገር የለን ራሽያ ክቕበልዎ ዝኽእሉ ዝኾነ ኩነታት ክህሉ ይክእልኒ ምክንያቱ ራሽያ ቅድመ ኩነት ናቶም ንፁር እዩ ተዋጊኦም ዝሓዝዎ መሬት ብዝኾነ ይኹን መለክዕ ክገትፍዎ ከም ዘይኮኑ ነጊሮም እዮም ስለዚ እንድሕር ጠጠው ደይሉ እቲ ኩናት ግን መሊሶም ካልእ መሬት ክወስዱ ከም ዝኽእሉ እዮም ዝፈልጡ ስለዚ ኣገይን እቲ ኔጎሲዬሽን ብዝቐልጠፈ ጀሚሩ ክቕፅል እንድሕር ክኢሉ ነቲ ክወድቕ ዝኽእል ኩነታት ከትሕን ንኽእል would have never happened if I were president. It would have never happened. But we're making progress. This pause exposes growing fractures among Western powers and raises a critical, unsettling question.
Is Ukraine losing control over its own future? Let's break it down. But will President Trump listen to Europe? Or will he negotiate with Russia and China without Europe? Europe needs to learn how to fully take care of itself so that the world can't afford to ignore it. And all European ኣብዚያ ካብተን ኩለን ዝበለን ዘለንስኪ ኣብዚያ ጽቡቅ ገይሩ ደጊርዎም ነይሩ እዩ እዚ ኣብ ቅድሚ ዝተወሰነ ግዜ ዝበለ እዩ እንታይ ዝብሎም ነይሩ ኣብዚ ጉዳይ ነዚ ኩናት ጠጠው ንምባል ኣብ መንጎ ስምምዕ ኣብ መንጎ ፑቲንን ዶናልድ ትራምፕ ጥራይ ክግበር ዶናልድ ትራምፕ ሲ ንኤውሮፓ ኢንቮልቭ ክገብራ ድዩ ኣብቲ ዘተ ሰላም ክግበር ዝኽእል ሲ ኣብ ጣውላ ክዕድማ ድዩ ወይስ ምስ ፑቲን በይኑ ክገብሮ ኤውሮፓ ሲ እንታይ ዓይነት ሪስፔክት ኣለዎ ኣብ ኣሜሪካ ክንሓስብ ክንክእል ኣለና እዩ እታ ዝበለ ዘረባ ድማ ኣይ ቲንክ ነፍሱ ነጊርዎ ነይሩ መስለኒ ኤግዛክትሊ ዶናልድ ትራምፕ ኤውሮፓ ይነግር ኣሎ ንዑ ይነግር የለ እንታይ ይግበር ከም ዘሎ ድሕሪ መጋረጃ ግን ምስ ፑቲን ይራኸብ ከም ዘሎ ኢና ንርኢ ዘለና ለውጢ ድማ ንርኢ ኣለና ኣብቲ ፖሊሲታት ናይ ክልቲኦም ምሩኽ ዝነበረ ተታሒዙ ዝነበረ ካብ ራሽያ ተፈትሑ ናብ ኣሜሪካ ከም ዝኣተወ ሓበሬታ ወፂኡ ኣሎ ከምዚ ድማ እዚ ናይ ባንኪንግ ዝነበረ ናይ ራሽያውያን ሃብቲ ንምህጋር ዝግበር ዝነበረ ኣካይዳ ጠጠው ከም ዝበለ ንርኢ ኣለና እዚ ሜጀር ኣገደስቲ ፍጻሜታት እዩ ስምምዕ ኣብ ድሕሪ መጋረጃ ይግበር ከም ዘሎ ዘርኢ ምልክታት እዩ ምክንያቱ ኣብ ፖሊሲ ደረጃ ሽፍት ይገብሩ ስለ ዘሎ እዚ እንድሕሪ ጀሚሩ ካልእ ነገራት ድማ ክልቲኦም ዘሰማምዑ ነገራት እናጓዳደሉ ክኾኑ እዮም እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና እቲ ኩነታት ከመይ ይቀያየር ከም ዘሎ ኤውሮፓ ይኹን ዘለንስኪ ድማ ዝኾነ ይኹን ኣብቲ ጣውላ ተዓዲሞም የለው countries must be willing to spend as much on security as it truly needed, not just as much as they have gotten used to during years of neglect. For months, President Volodymyr Zelensky has banked on unconditional Western backing, billions in military aid, NATO promises, and relentless sanctions on Russia. But now, Kellogg's decision signals a power shift. NATO's influence is growing, European leaders are stepping in, and Ukraine's grip on the war narrative is slipping. In my opinion. So, ሕጂ እንታይ እዩ እቲ ኔቶ ዝበሃል ኣብ ኤውሮፓ ዳርጋ ኣመሓዳሪ ኮይኑ ዘሎ ኔቶ እንድዩ ሕጂ እቲ ኔቶ እንታይ እዩ ኣብቲ ኩናት ሞር ተሳትፎ ክህልዎ ከም ዝኽእል ኣብቲ ዘበነ ጆ ባይደን ዝገበርዎ ታክቲክ እዩ ነይሩ ብዙሕ ሓገዝ ገንዘብ ሃገራት ኣዋፅየን ካብቲ ናይ ራሽያ ሃብቲ ተሰሪቁ ዝነበረ ወሳሲዶም ብምሉእ ገንዘብ ንኔቶ ከም ዝህብዎ እሞ ነቲ ኩናት ነተን ዝመፀ ዘለዋ 4 ዓመት ዶናልድ ትራምፕ ዝኾነለን ኔቶ ክመርሖ ከም ዘለዎ ገይሮም እዮም ዲዛይን ገይሮም ነይሮም ንዶናልድ ትራምፕ ኣብቲ ኩናት እቲ ነቲ ኩናት ብናቱ ሓይሊ ጠጠው ከብሎ ስልጣን ንኸይልዎን ሓይሊ ንኸይልዎን ንክገብሩ ዝተገበረ እዩ ዶናልድ ትራምፕ ሲ ነዚ ዶናልድ ትራምፕ እዚ ሲ ኣጓኒኻስ ኩናት ክትቅፅል ዶናልድ ትራምፕ እንድሕሪ ኣብቲ ጣውላ ተደምፂኻዮ መዳፊዑ ሒዙ ክመፀካ ዝኽእል ሰብ እዩ እዚ ቀሊል ሰብኣይ ገይሮሞ ብሓፈሻ ዶናልድ ትራምፕ ግን ኣይኮነን ኩርሲ ምስ ሓዛ ኩርሲ ከይሓዛ እዩ ዘረጥረጥ ኢሎም ነይሩ ሕጂ ከም ንሪኦ ዘለና ድማ ኤውሮፓ ይኹን ኔቶ ዝኾነ ይኹን ተበግሶ ክገብሩ ኣይክእሉን እዮም ዘለዉ እቲ ዶናልድ ትራምፕ ድማ ብድሕሪ መጋረጃ ኦልሬዲ ምስ ፑቲን ይራኸብ ስለ ዘሎ እቲ ኩነታት ናብቲ ንሱ ዝደልዮ ይደፍኦ ከም ዘሎ ኤውሮፓ ግን ኣብዚ ዝግበር ዘሎ ኩነታት ዝኾነ ይኹን ኣብ ጣውላሲ ዝኾነ ይኹን ሓይሊ ተዋህቦምን ኣሎ and this is shocking ንዓታቶም ንባዕሉ ከቢድ እዚ ወላ ሓንቲ ኣብ ጣውላ ወላ ሓንቲ ድምፂ ንዓቶም ይስማዕ ስለዘየላ ኣብዚ እስከ ዝስማዕ ሓንቲ ኢንተርቪው ነይራ It also shares the wish that Russia will ultimately not win this war. I sat down with Polish President Andrzej Duda right here in Dubai earlier today to speak about the future of the conflict and the roles other countries may play in trying to bring an end to it. Have a listen. rosyjskiej inwazji na Ukrainę. It will soon be the third anniversary of Russian aggression against Ukraine. The war is still going on, and a lot of people around the world, especially those people of goodwill, are asking themselves the question how to bring this war to an end, and to be more precise, how to make sure that Russia... ናይ ፖላንድ ፕሬዚደንት እዩ ዝዛረብ ዘሎ እንታይ እዩ ዝበሃል ዘሎ ብሓፈሻ እቲ ኩናት ከመይ ገይሩ ክውዳእ ይኽእል ኸውን ሳልሳይ ዓመቱ ቀሪቡ ስለ ዘሎ ከመይ ጌርካ መወዳእታ ናይዚ ኩናት እዚ ክግበር ይኽእል ገለ ካብቶም ኩናት ክቕፅል ኣሎ ንራሽያ ክንስዕር ኣለና ዝብል ሃገር እንተሎ ንኩናት ዝጉስጉስ ዝነበረ ሃገር እንተሎ ፖላንድ ዝበሃል ሃገር እዩ ስለዚ ሕጂ ከመይ ጌርካ ነቲ ኩናት ትቕይሮ ኩላቶም መልሓሶም ቀይሮም እዮም ምክንያቱ ነቲ ኩናት ከመይ ጌርካ ትስዕሮ ዝብል ዘረባ ተወዲኡ ፅንፅዋይ ኮይኑ እሱ ጆክ ትርጉም ዘይብሉ ዘረባ እዩ ከመይ ጌርካ
ناب طاولا امتيخا نت كونات تودو يزلو تي ديسكشن هج stops attacking Ukraine. And I keep repeating one thing. As a neighbor of Ukraine, as the one who is watching this conflict and has been watching it from the start on the one hand, but on the other hand, as the one who has been actively supporting Ukraine in defending its sovereignty and independence, we have to make sure, those people have to make sure that Russia does not win this war. This is the most important thing. Russia must not win this war. I'm not saying that Russia has to be defeated. I'm saying Russia must not win this war, which means to me that Russia cannot draw benefit from this war. This is the most important thing which has to be obtained today by the international community. So زيادة ملحسنا إوروباويان أبزيا تأثير هذا الله كابزيا كغير زغل ملحس يبلومن زكينات زي بغرب أنا كاتلون بزح حاجة سيبنا زلنا للناس الذي ناتنا بوليسي ناتو ترى يكون سنعمل إوروبا بوليسي نزكينات زي راشا كتعوت اللي بالله بز تخال إن مثلا راشا كم زي تعوت كنقبر كنكلال لنا الزمالات قر راشا كتسعر له مالت هنا يكون أنا بلالو تمال داي راشا كتعوت يا بالله أنت بلالها راشا كتسعر له مالت نادي ما يكون تايش سج ويكسعريا ويكسعريا هذا بعد خوص لهم كم انت ايوتي تزرباناتهم نصورا يكونن بحفشاكن راشا كسعريه بالله زبل بوليس ابتي اوروبا درجه زتوقعت وزربان تلوسي تا فورين مينستر ناتهم ويون دا ناي بوليسي ناي فورين بوليسي دبلومات ناتهم تا كايا كلاس بال قصالت بلا زربان تلاسا كوميو بريزيدنت نايت كوميشن اورسولا فاندرلاين تمساسالي راشا must not win this war نابلتيا تزربان زخونه ስለዚህ what is it دا تقبر زلك and عندها قد سقنتاي كتقبر تقول راشا زخونه ነገር نخيت قبر what can you do ويون انتاي ያለው زي قبركمو بحج خد قبر وتقول ويل زحتم ترايم زي بحج زي هابكمو ويون زي قبركمو بحج نت عود كوينات نت جيم ناي كوينات ويون نت بالانس ناي كوينات كغير زغل انتاي كتقبر تقولي nothing I mean قلب قالس كقبر وزغل يلم كل زك الف تينامي راشان كسران خودوا أول فتينامين الجراديو أتواديو جلديو جل كل فتينامين شو تايس الاسترفاك يا عبد تمر حسرة تريفاز الله يدولانه We, Poland, have been supporting Ukraine right from the start. Not only have we sent enormous defense military support to Ukraine, we were the first ones who decided to send armaments to Ukraine. We have donated more than 360 main battle tanks to Ukraine, but also other equipment over years. But first and foremost, today we serve as a hub. And right from the start, Poland has been a transportation hub for Ukraine. It is through Poland that transports with armaments have been going for Ukraine. It's through Poland that humanitarian support has been flowing to Ukraine. We have got the So كندمنتايني بولند خمسة حق زي يوز زارب زلو and well كندمنتاي حقس كام موضة تنريز لنا كنتات كنات نبتو يزغصل له من قد يبلون حدا كابتينتي أو كينات ويون نز بوليتيكا وكايدا أوروبا أقد داس الشفت ويون لو تكمس زغل بوليتيكا ومعبالة بزوان زلو زي حجن رياينا Germany's political landscape is fracturing like never before over Ukraine. As Chancellor Olaf Scholz struggles to maintain his unwavering support for Kyiv, an unexpected alliance between the far left and far right is shaking up Berlin's stance on the war. From the establishment's demands for more weapons to calls for an end to sanctions and aid, the debate is exposing a nation deeply divided on its future. So انتهت سمع لنا بزي بحفشة هذا كابتي أبي حجز وتهدروا حجز زجبر زولا بتكويناتنا يوكرين دحر أمريكا جرمن زبها العقري جرمن دما أمريكا قصو يخيد علو أبز أمريكا زدما مبزحت جزء أب تاريخ ما بوليتيكا نفلتو مالتيو كلت شافات علو تشاف هذا سأجمع شاف بحال extreme left تحدى دما extreme right بحال ويكا far right far left بحال زيوم كلت زيوم كلت شافات بفلت ما بوليتيكا أبزخوني يقولنا بي أي سماعوني زي كم conventional truth ويكا كم قبول حقي زوسدا بوليتيكا سبات دما ببزح يابزم كل تشافات نخي كدي خات عرفت منغو كون لهم moderate right moderate left كون خليهم اب امريكا اب جرمن كن فلوي اغاطامي تفطير دول اتم كلت ببوليسي يكون باكايدا ناي قطبا ويون قطبا كما يكسر حلو بفصم كرادو زي كلهم اب حدا نتبي تسمامي عملو تنتبي دما اب غداينا راشا كلتيوم شاف يمانن شاف سقام كلتيوم مسراشا زمدنا نفطر لنا يبلو كسع كندي زتجمعت على عالم نبر كم زلنا نرزلنا يتوم كلته شافات شاف ليفت مالت بمسرته كينات زبال زي قبل زنبري ليفت مالت باسيفيست سلامكم تصالو عالم بحدا كتنبر له قلم زبل حسابات زلوين
ሶሻሊስቲክ ሲስተም ክህልሎ ኣብ ታሕቲ ሰብ ክጓሓፍ የብሉን ሃብታማት ታክስ ከፊሎም ድኻታት ክሕግዝሎም ገለገለ ዝብል እዩ እቲ ራይት ድማ መንግስቲ ዝበሃል ድኹም ክኸውን ክኽእል ኣለዎ ዝኾነ ይኹን ክገብር የብሉ ሰብ ከም ድሊቱ በብዓቕሙ በብካፒታሉ በብፃዕሩ ክነብር ክኽእል ኣለዎ ዝብል እዮም ክልቲኦም ተቃራኒ ዝኾነ ዝፈላለ ሓሳብ ዘለዎ እዮም ምንጪ ናይ ቁጠባ ናይ ጀርመን ፀገም ኣካይዳ ናይ መርሕነት ናይ ጀርመን ምዃኑን ኣሜሪካ ትፃወተሎም ከም ዘላ ምስ ራሻ ክዕረቑ ድማ ክልቲኦም እዞም ፓርትታት ኣብኡ ይኣምኑ ዘገርም ክፋል ድማ ኣብ ጀርመን ንሶም መንስያት ድማ ናብኦም እዮም ዝኸዱ ዘለዉ እዩ ዝበሃል is exposing a nation deeply divided on its future in the conflict. At an election rally in Dresden, Sarah Wagenknecht, leader of the newly formed BSW party, launched a blistering attack on Western double standards. She slammed economic sanctions on Russia, questioning why similar punishments were never imposed on the United States for its past military actions under Donald Trump. Have you heard anything from Ms. Baerbock? So small of a hat, she said. That's not quite right. No, I don't think morality can be double standards. And that's why I say quite clearly that I don't care who arbitrarily moves borders on this earth. I condemn both, but you have to respond intelligently. And just as we should not impose economic sanctions against the USA now, we should not impose economic sanctions against Russia. Because ultimately, they do not affect Russia at all. But us, because they primarily affect us. ብሓፈሻ እንታይ ትብል ዘላ እዚኣ ትሪእዋ ዘለኹም ናይቲ BSW ዝበሃል መራሒት ናቱ እያ መስራቲት ናቱ እያ ምስለኒ ሳራ ቫገንክኔክት ትበሃል ኣብ ራሻ ዝገበርናዮ ኣገዳ ብሕፅር ዝበለ ንራሻ ኣይኮነን ሃስዩ ንቁጠባ ናይ ሃስዩ ትብላላ ራሻ ኦልሬዲ ቁጠባ ናቶም ኣብ 2024 IMF ከም ዝበሎ 4.1 GDP growth ከም ዝገበረት 4.1 growth ገይራ ጀርመን ከስከ ማይነስ ኔጌቲቭ 0.5 ዲገለ እዚ እቲ ዝቐልጠፈ ቁጠባን ዝዓበየ ቁጠባን ዝነበረ ንቁልቁለት ገፁ ነዳዲ እናሃበ ዝኸይድ ዘሎ ኢና ንርኢ ዘለና ተርዲምሎ ቁጠባ ናይ ጀርመን ብጣዕሚ ዝዓኒ ዘሎ እቲ ምንጪ ናይቲ ዕንወት ድማ ይፈልጥዎ እዮም ጋዝ ናይ ራሻ ነዳዲ ናይ ራሻ ስለተዓፅዎ እዩ እቲ ካልእ ኩሉ ቴክኖሎጂካዊ ገለ መለ ክትብሎ ትኽእል ኢኻ ከምዚ ሕጂ ትወድቆ ዘላ ግን ኣይመውደቐት ምክንያቱ እቲ ኢንዱስትሪ ናታ እቲ ዕውት ዝነበረ ኢንዱስትሪ መቐፀለ ነይሩ ሕጂ ብምሉእ እቲ ኢንዱስትሪ ሴክተር ናታ እዩ ዘይዕወት ዘሎ ብምሉእ እየ ዝብለኩም ዘሎ ስለምንታይ ኣብ ዓለም ተወዳዳሪት ኮንት ኮይንካ ተወዳዳሪ ባእታታት ናይ ፕሮዳክሽን ወይ ከዓ ናይ ምፍራይ ክህልውካ ኣሎ ምስ ናይ ኣሜሪካን ምስ ናይ ቻይናን ካምፓኒታት ክትወዳደር ኮይንካ ኣብ ናይ ዕዳጋ ናይ ዓለም ንሳቶም ካባኻ 30% ዝጎደለ ነዳዲ ዋጋ ይኸፍሉ እንተለዉ ንስኻ ልዕሊኦም 30% ወይ 40% ዝኸበረ ነዳዲ ትጥቀም ከለኻ ኣብ ዕዳጋ ከመይ ጌርካ ኢኻ ትወዳደር ኣብ ልዕሊኡ ድማ ምስ ቻይና ትንገድ እናበለካ ምስ ራሽያ ትዛዓብየ ዕዳጋኻ ዝነበረካ እውን ተኸሊፍካ ጀርመን ወሪድዋ ዘሎ ሽግር ምናልባት እዚ ምርጫ ምስ ተወደት ሓቂ ክወፅእ ክጅምር እዩ because ኣብ ጀርመን ተኸቲሎሞ ዘሎ ፖሊሲ ናይ ብሓቂ ዝሕዝን ምዃኑ ሕጂ ፖለቲካታት ድማ ብፍላይ መንስያት ጠቕላላ ናብዚኦም ፓርቲታት ይኸድኹም ዘሎ It's not as if Russia is the main sufferer. That's a legend. Wagenknecht went further, accusing Western leaders of prolonging the war for political gain, dismissing the claim that peace talks would reward Russian President Vladimir Putin. We were among those who have been campaigning for years for the Ukraine war to finally be ended through negotiations. And for that, we were always labeled as close to Putin and as the voice of the Kremlin and as I know what. And it was even claimed that ነቲ ኖርማል ንሪኦ ዘለና ብግልፂ ዝረአ ዘሎ ኩነታት እዚ ጌጋዩ ሕማቕ ፖሊሲ ትኽተሉ ኣለኹም ነዛ ዝበልና ድማ ናይ ፑቲን ደገፍቲዮም ናይ ፑቲን ስለያዮም እናበልካ ነቲ ኮመን ሰንስ ሰብ ዝዛረቦ ዘሎ እናቆናፀብካ ዝኽየደሉ ዘሎ መንገዲ ድማ ኩልና ንሪኦ ኣለና እያ ትብል ዘላ ስለዚ ንነዊሕ እዋን ከምኡ ስለ ዝበሉ ነቶም ከምኡ ዝበሉ ሰባት እናቆናፀቡ ዝኸዱ ዘለዉ ኩነታት ኢና ንርኢ ዘለና እዚ ከዓ ኣብ መወዳእታ ጀርመን ነዚ ኩናት እዚ ንክናዋሕ ዝገብሩ ዘለዉ እዞም ናይ ምዕራባውያን ናይ ኤሮጳ መራሕቲዮም ኢላ ናብ ፑቲን ከም ዘናውሑ ዘሎ እዮም ዝዛረቡ ግን ኖ ነዚ ኩናት ዘናውሑ ዘሎ ኣካል እቲ ምዕራባዊ መርሕነት እዩ እዚ እቲ ፀጋም ክኾን ከሎ እቲ የማናይ ክንፊ ድማ ተመሳሳሊ እዚ ድማ እቲ AFD ዝበሃል ፓርቲ ድማ ነፍሱ ዝኻለ ፖሊሲ ኣለዎ ማለት ልክዕ ነዚያ ናይዚያ ዘዳምፅ we will say very clearly with us, there will be no financial aid to war zones, no financial aid to Ukraine. There will also be no more arms deliveries to war zones. እንታይ ትብል ዘላ ብሕፅር ዝበለ AFD ድማ እዚ ገለ እታ ናይ ሳራ ቫገንክኔክት ምናልባት ዓቢ ቦታ ዓቢ ብዙሕ መናብር ክዕወት ኣይክእልን እዩ ዝበሃል ዘሎ ምናልባት ሃንደበት ተደይ ኮይኑ
እዚ ግን መበል ካልኣይ ኣብቲ ዝገብርዎ ዘሎ ፖሊስ መበል ካልኣይ ደረጃ ሒዙ ዘሎ ፓርቲ እዚ ከማንቲ መበል ካልኣይ ይሓብኡ ስለ ዘለዉ ዝኸውን ዝኽእል ቀዳማይ እውን ክኸውን ዝኽእል ፓርቲ ዝበሃል ዘሎ ZFD እንታይ ትብል ዘላ ኣብ ዝኾነ ይኹን ዓውደ ኩናት ኣፅዋር ኣይክንሰድድን ኢና ትብል ኣላ ናብ ዩክሬን ኣፅዋር ኣይንሰድድን ኢና እዚ ሓደ ዓብዪ ፖሊሲ ሽፍት እዩ if this happens እዚ እንድሕር ገብሮ ጀሚሮም ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ክብ ከም ዘይኮነ ይነግር ኣሎ ጀርመን ድሕሪ ኣብ ኤሮጳ ገዲፋቶ ተወዲሉ ትገይ ካብዚኦም ወፃኢ ካልእ ክብ ዝኽእል ሓይሊ ዘለዎ የለን እዚኣቶም እዮም ዝዓብየ ክገብሩ ዝኽእሉ No German weapons where there is war. We will enable the Bundeswehr to defend our country. And we will tell our partners very clearly that we Germans have German interests and that we will only represent national German interests. So بنتصور እንታይ ኢላ ንሕና ናይ ጀርመን ረብሓ ጥራይ ከገድሰና ዝኽእል ነቶም መሻርክትና ንኩሉ ሰብ ክንነግር ከለና ናይ ጀርመን ኢንተረስት ኢና ክንገብር ናይ ኤሮጳ ኢንተረስት ኣይኮነን ክንሰርሕ ንሕና ኢንተረስት ናይ ጀርመን ሰራዊት ናይ ጀርመን ክንሃንፆ ከለና ንጀርመን ኢልና ኢና ክንሃንፆ ስለዚ ኩሉ ነገር ንዓና ብዝጠቅም እምበር ነቲ ካልእ ብዝጠቅም ክንከይድ ኣይኮናን እዩ ዝበሃል has openly clashed with Scholz, demanding Germany provide Taurus cruise missiles to Ukraine, aligning with Britain, France and the US. እቲ ክዕወት እዩ ዝበሃል ዘሎ መራሒ እዚ ትሪእዎ ዘለኹም ፍሬደሪክ ሜርስ እዩ ዝበሃል ንሱ ኸ እንታይ ዝብል ዘሎ እስኪ ነቲ ሾልስ ዝገብሮ ዘሎ ሓገዝ ኣብ ልዕልዩ ሓሊፉ ነቲ እንኮ ነቲ ኦላፍ ሾልስ ሕጂ ዘሎ ቻንስለር ዝነበረ ንሱ ዘይገበረ ሓንቲ ሚሳይል እቲ ንርሑቕ ክኸይ ዝኽእል ዓብ ሚሳይል ንዑ ጥራይ ክህብ ዘይከኣለ እምቢ ኢሉ ነታ ሚሳይል እቲ ቅድሚኡ ዝነበረ ዘይሃባ ንዓ ክህብ እየ ዝብል ዘሎ እዩ ዝጅኻ እዚ ካብቲ ሰደዩ ዝበሃል ፓርቲ ዝመፅእ ዘሎ ንክምረፅ ዝበሃል ዘሎ እንድዩ ንሱ ነቲ ኩናት መሊሱ ናብ ሓደጋ ክቕየር ዝኽእል ምዃኑ እዩ ንሱ እዩ ካቲ ክምረፅ ትፅቢት ዝግበረሉ ዝበሃል ዘሎ ውብልቲ ጀርመናውያን ክንምንታይ ናብዚ ኩናት እዚ ይጥምቱ ኣለዉ በዚ መልክዕ ክንሪኦ ንኽእል ኢና ኣፍኮርስ ኣብቲ ቁጠባ ብትዕራይ ክገብር እየ ብላብላ ዝብል ዘሎ እዩ በት ክንሪኦ ከለና ኣብቲ ናይ ጀርመን ቁጠባ ክዕረየሉ ዝኽእል እቲ መሰረት ጥራይ ተቐይርካዮ እምበር ንሱ መፅኡ ክገብሮ ዝኽእል ፍሉይ ነገር ክህሉ ይክእልኒ እዩ so again things are very very complicated right now chance why not but the Russians aren't going to change anything about what they're doing they're winning so they're not need more to achieve a result. I understand that we have a common desire for this war to end. Ukrainians want this more than anyone else in the world. Because the war is ours. And the victims are ours. Our people. Our independence. መቸም ዘለንስኪ ኣብዘን ዝሓለፋ ለሰይ 3 ዓመታት ናይ ዓለምና ዝለዓለ ተደላይን ተጠማትን ወይ እውን ኩሉ ሰብ ዝሰምዖን ኣብ ኩሉ መድረኻት ናይ ዓለም ቁፅሪ ሓደ ኮይኑ ኣሰጋጊሮም እዮም ኣብዚ እዋን እዚ ግን እታ ናቱ ስፖትላይት ንዑ ዝነበረት ቆላሕታ ቀስ ብቐስ ትመውት ከም ዘላ ክለማመዳ ጥራይ ዘለዎ And all this is under constant threat, constantly under attack, under missile strikes. According to the Telegraph, Kellogg has assured European diplomats that their nations will have a direct say in negotiations. This changes everything. Ukraine is no longer Washington's exclusive concern. The peace process is becoming a broader geopolitical chess game. And in this new setup, Kyiv's demands may be watered down to satisfy Europe's ሕጂ እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና ኣብዚ እቲ መኒዩ ኣብ መወዳእታ ክውስድ ነዚ ኩናት እዚ ጠጠው ክብል ድዩ እንታይ ዓይነት ተርምስ ወይ እንታይ ዓይነት ኔጎሲዬሽን እንታይ ዓይነት ስምምዕ ክግበር እዩ መን ኣብቲ ጣውላ ኮፍ ዝብል መብዛሕትኦም እንታይ እዮም ዝብሉ ነይሮም ዘለንስኪ ወይ ዩክሬን እያ ትውድኦ ናይ ዩክሬን ጉዳይ ስለ ዝኾነ እዮም ዝብሉ ነይሮም ከምኡ ዝበሃል የለን ኣብቲ ስፔሻል ኤንቮይ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ንሱ ዝመርፆ ዘሎ ኤሮፓ ኣብቲ ውሳነ ኣብቲ ጣውላ ቦታ ክህልዎም ከም ዝኾነን ክውስኑ ዕድል ክወሃቦም ከም ዝኾነ እዩ ዝነግር ዘሎ the question here is ትሕቶ ብዘሎ ዶናልድ ትራምፕ እንታይ ደሊ ትሕቶ ምስ ኤሮጳ ክንምንታይ ተኣኪቦም ዋላ ተዛሪቦም ዘይኮነ ዶናልድ ትራምፕ እንታይ ደሊ እቲ ኩነታት ድማ ብናይ ዶናልድ ትራምፕ ድሌት ክውዳእ ዝኽእል ዶናልድ ትራምፕ ንኤሮጳውያን ፈረንሳ እንታይ ድሌትኩም ሓሳብኩም ዩኬ ከንታይ ከም ትብሉ ኡርሱላ ቫንደርላይን ከንታይ ክትብል ከምኡ ክብል ድሌት ዘለዎን ባህጊ ዘለዎን ኣይኮነን ስለዚ ኢቨን ኣብቲ ዓበይቲ ኢቨንታት ናይ ኤሮጳ ክሳተፍ ዘይደሊ ሰብ ምዃኑ ኢና ንርኢ ዘለና ብሓፈሻ ኤሮጳ ዝበሃል ኣብቲ ናቱ ዲክሽነሪ ኣብቲ ናቱ ካላንደር ብዙሕ ቦታ ዘይብላያ ክሳብ ሕጂ ነታ ፕሬዚደንት ናይታ ኮሚሽን እውን ክረክብ ኣይከኣለን growing appetite for stability over escalation.
And I've said it before, and I say it again. I'm deeply concerned about the security situation in Europe. We are not at war, but we are not at peace either. The good news is that we know what to do to protect our people and way of life, now and in the long term. We just ኔቶ ድማ መቸም ሓዊ ምጽሕታርን ነገር ምጽዋዓን ፍሉይ ሞያናት ስለ ዝኾነ የጉርዓሎ ንሕና ድማ ነቲ ሓበሬታና ባኹና ምጽለና ላይ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ደግፉ እናበልና ናይ ሎሚ አርሳብ ዝኽን ወዲና አይ ሆፕ አብ ካላርስ ክንረኸብ ምዝያ እዚ ምኽርዚ ነቶም ቁጠባዊ ህይወትኩም ክትቅይሩ ንትደልዩ መጀመርያ ንገንዘብን ንቁጠባን ክንርድኦ ክንክእል ኣለና ምክንያቱ ኣብ ዘይርዳእና ኣብ ዘይንፈልጦ ክንዕወት ስለ ዘይንኽእል ካልኣይ ከምቶም ዕውታት ናይ ቁጠባ ናይ ገንዘብን ከምኣቶም ፈሊጥና ከምቱ ንሶም ኢንቨስት ገብርዎ ዘሎ ኣብቲ ሴክተር ንሶም ኢንቨስት ገብርዎ ዘሎ ክንገብር ኣለና ሳልሳይ ዕውታት ናይ ቁጠባ ጠጠዋ ይብሉን እዮም ይኣኽለና ይብሉን እዮም ንሕና ድማ ከምኣቶም ቀሲልና ኣብ ሓደሽቲ ሴክተራትን ኣብቲ ናይ ቀደም ሴክተራትን ኢንቨስት እናገበርና ክንከይድ ኣለና ነዚ ኩሉ ክሕግዘኩም ዝኽእል ብፍልጠት ይኹን ብተግባር ኮርሳት ኣለና ኣብ ኩሉ መዳይና ህይወት ፈሊጥኩም ስጉምቲ ንኽትወስዱ ድማ ክሕግዘኩም እዩ ተጠቐሙሉ ክብለኩም ይደሊ Thank you very much.